Cov kwv tij tsis tub tuaj mus yos hav zoov na. Saib puas muaj nas na. Saib peb mus saib zoo cas, mus yos zoov puas muaj nas muaj noog na. Yog muaj nas muaj noog los mam li thaij rau nej saib dua. Txoj siab nyob rau sab Mas Ngas. Txog ntawm no ces tseem nres ib pliag. No na. Txog ntawm no, tej no ces hav zoov no ntsuab xiab xiab xwb na, nplooj tsawb tej ces ntsuab xiab xiab. Hav zoov laus na, puag tim tej tid ces roob xiab lus xwb na. Kev me me no lawm, tom no ces muaj ib yim Hmoob ko xwb na. Nceg rau sab Mas Ngas ub Doom Xais lawm. Tej tid ces hav zoov, tid sab tod ces yog tom Paj Xwm zos, muaj tib yim Hmoob ua twm zeej nyob tod nkaus xwb na. Tej txog no ces lub nkawd li tsheb tseem kho me ntsis nkawd lub tsheb tid ces Hmoob lub zos tab sis muaj ib yim ob yim li no xwb na. Peb tseem tuaj txog hnab, tuaj faj tsheb rau ntawd zov ntawm no. Noog ib pliag puas muaj nas muaj noog. Peb mus yos no, yos no yos na puas muaj. Peb noj tshais tag ces, peb tuaj noj tshais tom kev tag ces npaj na, peb tseem yuav pais nram hav zoov. Pais txog tom ntej tod ces nqis pais hav zoov na. Mus saib puas muaj kos los khaws txiv zib thiab. Yog tsis muaj ces mam li mus yos nas hauv pab tsab. Tsis leeg na. Nej mus nrog peb mus yos hav zoov cas na. Teb chaws no tuaj thawj zaug no xwb, seb puas muaj nas muaj noog lawm. Lawv daim tsev twb hlais tuag tas lawm. Tshuav ob tsob no xwb. Tsis loj kawg thiab na. Tseem tshuav ib tsob nyob no lawv tsis tau hlais, tsob no hnub no mam tuaj hlais. Mus tsis muaj leej pom na. Tshuav kiag tub paj xiav xiav nyob no. Tub tshav de txiv kav theej los nkawd mus saib txiv zib saib puas muaj kauv khaws no ces nkawd los de txiv kav theej. Kauv khaws kawg los? Puas tau zov mas? Lawv twb zov thiab. Ces peb kuj tsis laib zov lawm. Tej noj su na, tag zam kag ces noj su tsis muaj dab tsi noj li, tag zam kag no. Noj mov qhuav no xwb na, nyuam qhuav tuaj txog ces tseem noj su no no tau mam li mus. Tseem yuav mus laij. Noj su no tas lawm, noj mov ntsia dej no tas mam li mus yos thiab puas muaj tshav plob qhov twg na. Noj dos xwb na. Sab kawg li. Tuaj los tsis dai. Neb laib tsawg tus nas hmo no? Laib ob tug thiab ib tug noog xwb. Hnav tsi? Hnav xiav xwb. Xiav. Lawv peb yog tsis tau los na. Ib ces tawb leej ib tug xwb. Kuj ntsis pov tsawb kawg tab sis yog tsis pom li. Ob leej ib tug, ib tug noog. Los yog ua mov. Tom lub raj no nkhav na. Lub raj no tom sab. Nkhav nyob puag hauv. Qhov no yog nkhav na. Nkhav thiab ntses thiab. Tam sim no nqaij nas. Tshuav ob yawg tau los na, saib ob yawg puas laib na, tag kis no ces qhuav xwb na, tau ib tug nkaus xwb. Tau ib tug nyob ntawm no nkaus xwb. Tsis muaj nas os, teb chaws no. Tuaj ces qhuav li qhuav paj tsawb tsis muaj nas haus li. Tau ib tug nkaus xwb. Peb ces tuaj pw tej co tsev zoo no xwb na, nyob teb chaws no na. Tuaj khaws lub pob tsev pw. Tau ib tug ntxiv na. Ib txawm tua tau ib tug hluas ntxwv lawm, tab tom muab ci ntag. Ob tug tsis zoo tshaj os, tsis dai. Ob tug, tus na tsis txaij ne, tus tua ne. Tus no mus ib hmos nkaus na, nyuam qhuav los tshwm no. Tau dab tsi? Tau dab tsi? Ob tug huas lawm. Pawv mus ib hmos, ib hmos tsis plaws no hnab qhuav xwb. Thaum hnab soj dab tsi nyob hauv mus ib hmos no. Thaum soj. Thaum hnab muaj dab tsi no thaum mus ib hmos no lawm hnab qhuav xwb sib xwb. Thaum soj thaum mus ib hmos no lawm. Tau tus hauv huam na. Yog mus ib hmos los tau tus hauv huam no. Tau tus hauv huam nkaus xwb. Tau kiag tus hauv huam xwb na, yog mus ib hmos, no hmo ib hnub ib hmos no yog mus los tshwm no na, ces tau tus hauv huam xwb. Tus nra zom zaws li no na. Tus nra tiav no ces peb yuav mus, peb yuav nyaib pw qhov chaw tshiab na. Ntawm no tsis muaj nas ces, tsis muaj nas tsis muaj pob tsawb peb zov. Tus nra tawm zaws no ces peb nyaib pw sab roob nraud lawm. Tos nkawd ob tug nas thiab tus hauv huam thiab kom qhuav zog tso. Tus nra tag no. Lub ko mus kub kub ces coj mus tso deb pliag kom txhob kub thiab. Tus nra zom zaws no na, peb yuav mus nyaib mus pw qhov chaw tshiab. Npaj daj tag tag no ces npaj mus lawm. Peb mus saib qhov chaw tshiab peb mus pw li cas zoo cas mus plob li cas, cas mus thaij rau nej saib na, thiab puas muaj nas muaj noog. Npaj mus na. Ces mus zaws no lawm ces peb yuav mus nyaib mus pw qhov chaw tshiab. Pais pw puag sab roob nraud, peb puas muaj nas muaj noog na. Txiav hmab ua txob na. Txog no puas txob hmab kua txob loj loj nyob ntawm no ces tub xeem txiav hmab kua txob saum no na. Tab tom txiav hmab kua txob na. Tu lawm lauj. Ces tu kiag no lauj. Li no na. Nkawd kwv yag hmab kua txob loj loj no lawm pem roob no. Hmab kua txob no loj tau kiag lauj. Tau kiag ib yag ntev ntev no. Txiav hmab kua txob na. Ntev ntev na. Txiav hmab kua txob. Tus no yog, tus no yuav luaj paus na. Yog no hais tias luaj paus no mas yog tus tseem qab tshaj yav pem thiab. Rog dua no. Luaj paus no tseem rog nyob qab tshaj no ces yog yuav luaj paus no. Ces qab luaj paus no na. Koj khawb tsis na yawg? Khawb pob txha nas los? Li yog kuv xim los, yog kuv xim los puv dhau hwv ne. Los ntog kev na, los ntawm Hmoob teb, txog Hmoob teb, Hmoob txoj kev Hmoob Kaub Tshiab. Twb ntog saum laj lauj, tom qhov ci ci tod ces tom laj na. Mus txog tom laj tod seb peb yuav mus yaum qhov twg ntxiv na. Sab kawg thiab. Txog ntawm roob no ces peb yuav mus laij sab tid na, ntawm tsob ntoo xiav xiav ntawd los hauv na. Puag tim daim qab teb liab liab tid los lawm nrad, puag nrad tshuam puas muaj chaw tua nas tua noog na. Yog kawg na, ces yog cov zos cuag li no. Seb peb mus sab tid lawm nrad puas muaj chaw tua nas tua noog li cas. Qhov no ces nco ntsoov mus nga. Peb txog qhov chaw tshiab no pw no xwb tsis ua tsev na, khawb av ces cia li pw li no xwb. Mus saib tom no saib nkawd ho tsis noj na. Ua no na. Nej ho dab tsi noj no? Hauv huam. Hauv huam. Ci zoov ris, ib tug zoov ris mus no tau tus nas. Ob tug. Ob tug muaj txiag no na. Tsis muaj nas kiag thiab na, los sab nraum no. No nas quaj thiab tsis pom nas ib tug, nas tsis zoo tseev, tsw pom yeej nqa mus tseev lawm tsis. No na, hauv huam caw toov laj na. Ntxim qab kawg li. Taub hau hauv huam no tsis đau plaub. Kua mas ntxim qab kawg na. No yog hauv huam caw toov laj. Kuv tus no tseem tab tom saj ne, saj puas qab. Qab kawg. Qab, qab npaum nkaus kua hauv huam. Qab npaum nkaus kua hauv huam. Qab kawg no, tseem rau ntses ntxiv. Qab tas na, tib tug kua daj. Noj mov na, no noj hauv huam xyaw toov laj. Qab kawg. Qab tas zog, hauv huam xyaw toov laj. Thawj no thawj zaug na. Toov laj na. Ua, yog tus laj mas qab tiag tiag. Ua ntuj los los na ces tsis laib mus yos mus yos me ntsis los twb pom kev mam mus ces. Tej no hav zoov nyuj txeeg, hav tseeb npuag luas tsaus nti li no xwb na. Tseeb npuag luas puag pem hauv hav rau lawm tej kwj ha nrad. Yog txhob los nag no tej zaum yuav muaj yij tej quaj yuav zaws thiab sawv ntxov. No tsaus ntuj twb hnov quaj, yij quaj quaj ya chaw pw thiab, tag kis no ntuj los los nag ces tsis muaj dab tsi li. Plaub tug tsib tug, plaub tug tsib tug noog no xwb na. Tseem yuav muab cov noog no ci xwb. Yawg qhuav ntej tshuav ib yawg tsis tau los saib yawg puas laib xwb los. Ci los yuav hau na. Ces tau plaub tug na, ib tug nas npes, ob tug nas ncuav thiab nquab thiab ib tug hauv vag tseem tab tom muab, ib tug vag tseem tab tom muab es plhov hauv xwb na. Ho tus tom no yog huam nab tseem tuav lauj kaub tom no hau noog na, tag kis no ces hau noog. Ces no tau 19 tug noog na, 10 tus. 10 tus, 10 tus noog, 10 tus thiab. 10 tus noog. 10 tus noog na. Tib no yuav tau no xwb na, tau 20 tus xwb na nas na. Peb tsib leeg es tau 20 tus nas xwb. Tau 15 tug nas xwb, tsis suav ob tug liab qhwv qhov muag, nyob tsis suav tus nas npes. Tus no yog liab qhwv qhov muag na. Tuaj tau plaub hnub no es tau 15 tug nas xwb ces tsis muaj nas li na. No ces tua dai niag nquab ntsuab no xwb ces. Hmoob pom tab tom ua li ko ntshe Hmoob nqhis. No yog hauv noog na. Peb cov noog xwb. Ces no tuaj ib tag kis noog ces dai kom tawm tus yuav luag 20 tus noog na. Noog xwb na. Tuaj mus rau kuv txoj no no na. Saib mas tau noog cuag li. Siab no. Siab no. Ntxim qab tag. Tau peb hnub no tsis tau ntxuav muag li. Tus nas neeg hauv nab na. Ntau tshaj plaws thiab mus ntev tshaj plaws. Mus nyuaj hmo xwb. Noj mov no tas peb yuav mus tsev na, tuaj tau peb hmo mov no. Rov qab mus tsev tsis muaj nas li ces hauv noog tag ces peb yuav mus na. Tsis tab tom muaj nas qha. Tuaj tau peb hmo no ces tau qhov no xwb na. Ces qhov no xwb. Noj mov na, noj mov noj tas peb yuav mus tsev na. Tiag tiag, peb tham tas na. Tau noog cuag li no xwb na. Peb yuav mus tsev lawm.